empezamos a tocar en un especial que hicieron de bandas tributos. Gustó mucho y a partir de ahí es como que empecé a tomar un poco el protagonismo en lo que es los tributos a Depeche, como lo que es la programación y todo eso. Me di cuenta sin querer que el timbre de la voz era bastante parecido. Y empecé a desarrollar también los temas de los movimientos, del baile y la interpretación y cómo es el chabón en el escenario, en vivo. Se mueve y eso quizás es lo más difícil. Un timbre de voz, quizás, bueno, uno nace con un timbre particular. Ponerse en el papel de Dave Gahan es un poco más laborioso. D-Mode lo que propone es hacer tributar directamente a Depeche Mode. Entonces ahí el trabajo se convierte más serio, más perfeccionista. No vamos a poner a buscar la perfección dentro de una sola banda. Entonces, lo que D-Mode busca es cierra los ojos y sienta que está viendo a Depeche Mode en vivo. En los shows en vivo trato de que sea igual, o sea, tratamos de generar un clima de fantasía que te haga sentir como que estás en el show, por más que el escenario no sea igual, por más que los efectos y toda la obra no sea igual, pero tratamos de generar esa ilusión. Nosotros lo que buscamos es progresar con el tiempo mediante los shows y ver hasta dónde podemos llegar con esta idea. Vos le tenés un respeto a la banda que admirás, entonces le tenés mucho respeto y vas a hacer si lo vas a hacer un tributo, lo vas a tratar de hacer lo mejor posible. Lo que tratamos de hacer es respetar lo que fue el One on One, pero metemos también temas como Enjoy the Silence, Personal Jesus, que son clásicos de los 90 que no pueden faltar en un set. Si son 15 días antes que se anuncie el show, es eterno para mí. O sea, yo al estar encargado de lo que es el sonido, las pistas, todo, es como que absorbo mucha responsabilidad que por ahí me autoexijo mucho, soy muy perfeccionista con eso. Mismo en los shows, yo a veces estoy muy atento a las cosas, a cómo suenan, las voces. Por lo general lo manejo yo el sonido. El origen de nosotros haciendo música es por oído, porque nos gusta la banda, porque uno se siente que puede tocar. Creo que a los músicos de instrumentos clásicos les pasa exactamente lo mismo. No todos tienen la posibilidad, menos de este lado del continente, de estudiar o poder bancarse en un estudio de música en general. Entonces cuando a vos te gusta algo vas a intentar hacerlo de cualquier manera.